Yawˇ g'aꞈ na luˬ-aˬ, uˉ tuˬ htaꞈ maˇ tawˍ hpehꞈ ga maˇ jaˇ-oˬ. A yehˬ nyiˇ chaw yawˇ g'aꞈ yawˇ na luˬ-aˬ. Sanˍ paˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ chawˇ miˇ awˬ moˍ nehˬ meuˍ tuiˉ tuiˉ, iˉ naˍ meuˍ aˉ naˇ aˉ yanˍ tuˬ naˍ laˬ k'oˆ hpaˇ yaˇ htehꞈ miˇ euˬ miˇ nehˬ geuˬ laˬ hui tuiˉ tuiˉ miˇ-a. Miˬ yehˇ geuˬ laˬ baˬ daꞈ nehˬ, cuˬ nawˉ k'o 2021 k'o, December ba la 13 naˍ htiˍ naˍ, iˉ naˍ hpaˇ yaˇ htehꞈ miˇ keu laˇ shaw-eˬ miˇ-a lawˬ. Yaꞈ miˇ nehˬ kaꞈ yehˬ nyiˇ chaw yawˇ g'aꞈ yawˇ na luˬ nehˬ, tawˇ chaw hpu-eu laˬ k'oˆ, miˬ yehˇ-euˬ caˇ liꞈ tawˬ hk'awꞈ nehˬ taˍ liˇ-awˬ nehˬ, a tuˬ g'aꞈ yuˇ geuˬ hpaˍ g'eh-eu, a tuˬ mvuhˇ hpaˍ shaˉ hpaˍ g'eh-eu kaˇ nehˬ taˍ liˇ-awˬ nehˬ yawˇ g'aꞈ na luˬ nehˬ, miˬ yehˇ-euˬ caˇ liꞈ tawˬ hk'awꞈ shaˉ shawˉ nehˬ g'aꞈ yuˇ geuˬ hk'aˇ-eu leh yawˇ yuˬ paw laˬ k'oˆ, tawˇ chaw hpu maˇ. Iˉ naˍ g'aꞈ yuˇ geuˬ maˍ-oˬ caˇ liꞈ aˉ deuˬ naˇ, yawˇ nyi nyuˇ leh, Maꞈhtehˍ suhˍ bawˬ yawˇ hui 1, yawˇ nyiˇ 18 nehˬ 19 nyi deuˬ hui laˬ k'oˆ kuiˬ-awˬ nehˬ, a tuˬ naˇ haꞈ geuˬ-awˬ g'aꞈ yuˇ geuˬ hk'aˇ-eu. Yawˇ nyiˇ, yawˇ hui 1, yawˇ nyiˇ 18 laˬ k'oˆ ehˉ htaꞈ-euˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ dehꞈ le-euˬ kaˉ kawˇ-aˬ hui loꞈ-ehˉ mehˍ. A yawˬ-euˬ aˬ ma Maˍriˆ-aˬ, Yoˇsehꞈ-anˉ tawˍ caˍ iˉ-eu g'aˇ tuˬ ngeh chaw ceh htaꞈ-euˬ mehˍ. Ehˉ k'awꞈ Maˍriˆ-aˬ, a yaw nyaꞈ oe mvuhˇ maˍ paˉ miˬ naˍ-ehˉ, muiˬ-eu shawˉ-eu yaw suhˉ miˬ yehˇ baˬ daꞈ nehˬ yaꞈ ceh leˇ-euˬ kaˉ kawˇ, yawˬ haˉ yawˬ ha yaˇ shiˍ-euˬ mehˍ. Yawˇ nyiˇ 19, Yoˇsehꞈ-aˬ, yawˇ htaꞈ yawˇ dawˇ cawˇ haˍ tiˍ g'aꞈ pyeˬ-eu mehˍ. Ehˉ k'awꞈ Maˍriˆ-euˬ myaˇ hpyawˬ na mehˉ cawꞈ ni, a yawˬ maˍ caˉ mawˬ-eu miˇ nehˬ, a yawˬ-anˉ maˍ piˇ shiˍ-ehˉ, chi chuˉ ni g'awˬ ceh ma leh nuˬ-euˬ mehˍ. Caˇ liꞈ hui deuˬ-aˬ, Maˍriˆ hawˇ-eu Yoˇsehꞈ aˬ nyaꞈ-eu, a tuˬ aˬ hk'a tawˍ aˉ naˇ yaꞈ hk'aˬ hk'aˬ-eu kaˉ kawꞈ pyeˬ-euˬ mehˍ lawˬ. A yaw nyaꞈ ngeh chaw ceh htaꞈ-eu, yuˇ dzaˍ-eu leh ngeh chaw ceh htaꞈ-eu aˉ yanˍ pyeˬ-euˬ mehˍ. A yaw nyaꞈ-eu laꞈ k'oˆ a tuˬ haw leˬ ngeh, Maˍriˆ lehˉ hkuˇ-euˬ Yeˍsuˆ-euˬ aˬ ma hui-aˬ, a yawˬ miˬ daꞈ pyeˬ-awˬ nehˬ, yawˇ muiˬ yawˇ shawˉ yawˇ htaꞈ yawˇ dawˇ-euˬ laꞈ k'oˆ shawˉ jehˇ ni dehꞈ-eu, a puˉ tiˍ g'aꞈ miˬ daꞈ tiˍ g'aꞈ pyeˬ-eu kaˉ kawꞈ a tuˬ maˇ mehˍ nehˬ laˬ-eu mehˍ. Yoˇsehꞈ hk'awꞈ ni, a yawˬ yaꞈ daꞈ pyeˬ-awˬ, a yawˬ nehˬ ngeh chaw htaꞈ-eu Maˍriˆ hui g'aꞈ-anˉ a yawˬ nuˇ ma chaꞈ tuˬ tuˬ-eu laꞈ k'oˆ, yuˇ dzaˍ ma leh ngeh chaw ceh htaꞈ-eu aˉ yanˍ hui-euˬ laꞈ k'oˆ, Maˍriˆ yawˇ suhˉ miˬ yehˇ-euˬ baˬ daꞈ nehˬ yaꞈ ceh leˇ htaꞈ-euˬ kaˉ kawꞈ Yoˇsehꞈ yaˇ shiˍ ngeh, a yawˬ-eu yaꞈ hk'aˬ, a yawˬ-eu chaw Maˍriˆ hui g'aꞈ yaꞈ ceh leˇ-euˬ kaˉ taˍ liˇ-awˬ nehˬ, a yawˬ-anˉ myaˇ hpyawˬ na mehˉ, a chaw nehˬ piˇ ehˉ tuˉ-eu jeˬ-anˉ maˍ piˇ taˍ, a chaw nehˬ piˇ ehˉ tuˉ-eu jeˬ-anˉ maˍ piˇ hkanˍ meuˬ g'aˇ tuˬ, Maˍriˆ-anˉ maˍ piˇ shiˍ ni chi chuˉ ni g'awˬ ceh ma leh a yawˬ luˬ ceh htaꞈ-eu jeˬ pyeˬ mehˍ. Hui-aˬ, a geu jeˬ kaˉ kawꞈ ngaˬ leh naˇ, a liˇ g'aꞈ k'awꞈ yawˇ htaꞈ yawˇ dawˇ-euˬ chaw haˍ tiˍ g'aꞈ pyeˬ-eu kaˉ kawꞈ maˇ jawꞈ ni a tuˬ maˇ mehˍ nehˬ laˬ mehˍ. Yaꞈ miˇ yaˇ pyeˬ-eu, a puˉ miˬ daꞈ pyeˬ-eu, Maˍriˆ k'awꞈ yawˇ muiˬ yawˇ shawˉ shawˉ dehꞈ-eu yaꞈ miˇ a puˉ tiˍ g'aꞈ pyeˬ-eu kaˉ kawꞈ a tuˬ maˇ mehˍ nehˬ laˬ jeˬ pyeˬ mehˍ. Ehˉ lawˬ, teˇ miˇ nehˬ kaꞈ-eu chaw yawˇ g'aꞈ na luˬ-oˬ, a tuˬ k'awꞈ ni g'aꞈ biˬ nehˬ mawˬ myaˇ. Christmas ba la aˉ shiˍ hui shiˍ laꞈ k'oˆ naˇ, a tuˬ maˬ Yeˍsuˆ dehꞈ le-euˬ kaˉ kawꞈ taˍ liˇ-awˬ nehˬ, laꞈ hk'aˬ chehˇ luˬ jeˬ pyeˬ ma. Christmas aˉ yanˍ keu laˇ naˇ, chaw haˍ tiˍ tuˬ a naˇ yawˇ maˇ heˆ pyeˬ-awˬ nehˬ, yawˇ maˇ heˆ laꞈ hk'aˬ chehˇ luˬ gaˇ yaꞈ mawˬ ma lawˬ. A tuˬ miˬ yehˇ uˇ duˬ htaˍ-eu chaw haˍ tuˬ maˇ heˆ, miˬ yehˇ uˇ duˬ maˇ htaˍ-eu chaw haˍ tuˬ maˇ heˆ. Christmas ba la keu laˇ naˇ, laꞈ hk'aˬ chehˇ-eu ba la leh yawˇ byaˇ byaˇ yawˇ lawˬ lawˬ-ehˉ to lonˉ shiˍ laˇ mehˍ lawˬ. A tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ-euˬ laꞈ k'oˆ Christmas ba la jaˇ-eu aˉ yanˍ hui laꞈ k'oˆ naˇ ngehˉ cehˬ, a tuˬ hk'a liˇ zaˍ tuˬ naˇ ngehˉ cehˬ, yawˇ maˇ heˆ hpaˇ byawˬ nya-eu mehˍ lawˬ. Yawˇ maˇ heˆ laꞈ hk'aˬ hpaˇ chehˇ nya-eu mehˍ. Tcuh yaꞈ ngeh laꞈ hk'aˬ chehˇ naˇ maˇ chehˇ, hui shiˍ keu laˇ naˇ nuˇ ma laꞈ k'oˆ laꞈ hk'aˬ chehˇ-eu jeˬ yawˇ luˇ luˇ maˇ heˆ to lonˉ teˇ ceuˬ, a tuˬ ha laꞈ k'oˆ to lonˉ jaꞈ la nya mehˍ lawˬ. Miˬ yehˇ maˇ shiˍ nya tuˬ k'o Christmas ba la keu laˇ naˇ, laˇ muiˬ-eu laˇ byawˬ-eu tawˍ te g'a-eu yawˇ gaˇ gaˇ yanˍ keu laˇ a lawˬ. Christmas ba la hui shiˍ laꞈ k'oˆ hui lonˉ g'ehˇ jeˬ awˬ myaˇ ni a tuˬ yaꞈ mawˇ loˍ mehˍ. Hui lonˉ g'ehˇ jeˬ yaꞈ mawˇ loˍ ngeh, Christmas ba la leh ehˉ-eu ba la aˉ shiˍ hui shiˍ-euˬ laꞈ k'oˆ, Christmas leh ehˉ-eu ba la hui-euˬ tawˍ tcuhˍ maˇ ngeuˇ naˇ, ba la hui shiˍ laꞈ k'oˆ byawˬ-eu tawˍ tcuhˍ hui a tuˬ maˇ po tuˬ nya ni, maˇ shiˍ tuˬ nya ni, Christmas ba la hui kaˉ k'awꞈ mvuhˇ awˬ myaˇ ni cawˇ loˍ mehˍ. Teˇ miˇ nehˬ iˉ naˍ hui kaˉ nehˬ taˍ liˇ-awˬ nehˬ g'a yuˇ geuꞈ mawˬ kaˉ k'awꞈ k'awꞈ maˍ naˇ, yawˇ duˬ duˬ-ehˉ po chehˇ-awˬ leh kaˉ k'awꞈ k'awꞈ maˍ uiˍ jan htaꞈ htaꞈ-euˬ ma. Yawˇ duˬ duˬ-ehˉ po chehˇ-awˬ leh kaˉ k'awꞈ uiˍ jan htaꞈ htaꞈ-euˬ ce pyeˬ ma lawˬ. Aˉ hu tcuhˉ yaꞈ ngeh yawˇ yaꞈ g'a ngeh tiꞈ poꞈ oˬ iˉ mawˬ miˇ-a. Yawˇ yaꞈ ngeh Christmas pa la keu laˇ shawehˇ keu laˇ naˇ, oˇ laꞈ k'aꞈ chehˇ awˬ ceuˬ hk'awꞈ maˬ yuˬ k'a le nyaꞈ. Mawˬ chi yawˇ suhˍ yaˇ tuˬ meh, maˬ ngeuˇ naˇ yaˇ pyawˬ g'a meh, a chaw meuˬ iˉ awˬ neh, mawˬ chi yawˇ suhˍ yaˇ yeuˇ la iˉ meh leh Christmas pa la keu laˇ naˇ laꞈ k'aꞈ chehˇ awˬ heˇ a, heh luˉ ve jeˬ laꞈ k'aꞈ chehˇ. Ti deu ti deu a naˇ Christmas pa la keu laˇ naˇ, caꞈ taꞈ tawˇ taˍ ma pyawˬ g'a ma leh heh luˉ ve laꞈ k'aꞈ chehˇ. Ti deu a naˇ maˇ maˇ ni po tuˬ htaꞈ chaw haꞈ deuˬ ngeuˇ naˇ k'awꞈ ni Christmas pa la hui a Sanˍ hpaˍ Yeˍsuˆ Hk'a le miˇ htaꞈ k'oˆ taˍ dehꞈ le awˬ neh iˍ baˆ zaˍ deuˬ hk'a k'oꞈ le awˬ pa laˇ shiˍ piˇ a. Hto miˇ neh laꞈ k'aꞈ chehˇ awˬ ceuˬ hui Yeˍsuˆ Hk'a le awˬ laꞈ k'oˆ laꞈ k'aꞈ yaˇ chehˇ a leh po tuˬ htaꞈ chaw haꞈ deuˬ awˬ myaˇ ni jawˇ meh law. Hui gaˇ tuˇ ni iˍ naˍ a deu miˇ htaꞈ hui k'oˆ taˍ jawˇ loꞈ ngeh Christmas aˉ yanˍ hui laꞈ k'oˆ tawˍ tcuhˍ maˍ po tuˬ ni jawˇ loꞈ deuˬ jawˇ loꞈ e, tawˍ tcuhˍ po tuˬ awˬ neh Christmas pa la hui mvuhˇ awˬ myaˇ ni jawˇ loꞈ meh. Hto miˇ neh iˍ naˍ a deu maˬ g'a biˇ neh mawˬ teˇ ceuˬ naˇ, a deu maˬ Christmas pa la uiˍ kaˉ k'awꞈ tawˍ tcuhˍ hui yawˇ hpaˍ ehˉ oˇ shaw neh po tuˬ laꞈ k'oˆ a deu mvuhˇ g'aˇ tuˬ a yehˇ hui ngaˇ leh g'a biˇ neh mawˬ myaˇ law. Ti deu a naˇ Christmas pa la keu laˇ naˇ, yawˇ ha awˬ hpu laꞈ k'oˆ maˬ ngeuˇ naˇ tiꞈ hpu shaˉ tiꞈ hpu Sanˍ hpaˍ Yeˍsuˆ dehꞈ le uiˍ kaˉ k'awꞈ chaˇ chaˇ jaˇ ceuˬ awˬ myaˇ ni haw lo jaˇ meh law. Tiꞈ kaˉ naˇ naˇ byov le ngaˇ, Sanˍ hpaˍ Yeˍsuˆ dehꞈ le uiˍ kaˉ k'awꞈ chaˇ chaˇ jaˇ ceuˬ lo hui byov le ngaˇ. A jeˬ miˇ neh e naˇ, a deu Christmas pa la uiˍ kaˉ k'awꞈ hui Yeˍsuˆ Hk'a le awˬ cawˇ hpaw mawˬ haw ni g'aw mawˇ shiˍ shaˍ jiˇ awˬ kaˉ k'awꞈ hpaw tehꞈ shaˉ nawˬ awˬ neh, tawˍ chaˇ chaˇ Christmas pa la tawˍ chaˇ chaˇ hui a hawˬ shaˉ shaˉ gaˇ duˇ ngaˇ jeˇ, hawˬ shaˉ shaˉ jaˇ ngaˇ jeˇ leh haw loˇ ve jeˬ ngeh uiˍ gaˇ yaˇ kaꞈ ngeh ti deu a naˇ dawˬ hui pa taw neh g'a biˇ g'eu cuˬ awˬ neh, hui jeˬ anˇ pehˇ jehˇ laˇ, hui jeˬ anˇ maꞈ mvuhˇ mawˬ hk'a le zaˍ deuˬ awˬ myaˇ ni cawˇ gaˇ yaˇ mawˬ ma. A yehˬ nyi deuˬ-oˬ, nawˬ ngaˬ iˍ naˍ Christmas pa la keu laˇ awˬ neh, Sanˍ hpaˍ Yeˍsuˆ Hk'a le awˬ kaˉ k'awꞈ chaˇ neh yaˇ jaˇ ceuˬ hui, hui jeˬ neh a deu biˇ g'a le shaw naˇ, nawˬ po tuˬ htaꞈ hui ngaˬ neh po tuˬ htaꞈ hui yawˬ ngeh pehˬ ngaˇ. Maˇ maˇ ni po tuˬ htaꞈ naˇ, nawˬ a chaw a jeˬ leh a yawˇ ehˉ ca tuˬ laˇ k'awꞈ nyi, nawˬ Yeˍsuˆ Hk'a le awˬ kaˉ k'awꞈ hui yawˇ bon deuˬ Yeˍsuˆ Hk'a le dehꞈ le ngeh nyi taˇ g'a hk'e, chaw gaˇ anˇ deuˬ cawˇ gaˇ, suhˉ meuˍ suhˉ paw cawˇ gaˇ jeˬ mehˍ iˉ awˬ maˬ ngeuˇ. Shaˍ yonˍ laꞈ k'oˆ, a chaw neh htaꞈ nyiˇ htaꞈ laꞈ k'oˆ cawˇ loꞈ yawˇ bon deuˬ cawˇ gaˇ nyi taˇ g'a hk'e jeˬ mehˍ iˉ awˬ neh, Yeˍsuˆ Hk'a le dehꞈ le awˬ kaˉ k'awꞈ cawˇ nehˬ ngeh, a yawˇ maˬ k'awꞈ ni nyi taˇ g'a hk'e dawˬ naˇ haꞈ Yeˍsuˆ Hk'a le dehꞈ le awˬ kaˉ haw mawˇ ngeh, a yawˇ maˬ haw mawˇ neh laꞈ k'aꞈ chehˇ laꞈ k'oˆ, a yawˇ maˬ tehꞈ laꞈ k'aꞈ chehˇ awˬ maˬ ngeuˇ. A yawˇ maˬ neh yaˇ kaꞈ yaˇ mawˇ deuˬ tawˬ tawˇ lo a chaw cawˇ nehˬ oˬ mehˍ. A yawˇ maˬ neh cawˇ nehˬ yaˇ kaꞈ deuˬ k'awꞈ ni laꞈ k'aꞈ chehˇ laꞈ k'oˆ miˬ yehˇ jaˇ ceuˬ kaˉ k'awꞈ caˇ le laꞈ k'oˆ bon htaꞈ gaˇ yaˇ mawˇ ma law. Hto miˇ neh iˍ naˍ a deu Yeˍsuˆ Hk'a le dehꞈ le Christmas pa la hui tawˍ tcuhˍ anˇ yaw tuˬ tuˬ ehˉ po chehˇ awˬ leh g'a biˇ neh mawˬ myaˇ law. A yawˇ ehˉ a deu hk'a le zaˍ deuˬ maˬ ngeuˇ naˇ, a yawˇ Christmas jawˇ loꞈ hui laꞈ k'oˆ yawˇ pawnˍ yawˇ lawˇ dehꞈ loꞈ ngaˬ leh e naˇ, ti deu naˇ naˇ Yeˍsuˆ dehꞈ le awˬ kaˉ k'awꞈ Yeˍsuˆ dehꞈ le awˬ kaˉ k'awꞈ hui Christmas pa la jawˇ loꞈ ngeh, yawˇ ha nyuˇ laꞈ k'oˆ caꞈ taꞈ tawˇ taˍ hui jeˬ jaˇ oˬ mehˍ. Yehˬ laˇ hui jeˬ awˬ myaˇ ni yawˇ ha nyuˇ laꞈ k'oˆ hui jeˬ kaˉ mvuhˇ loꞈ mehˍ law. Hto miˇ neh gaˬ hui a yehˬ nyi deuˬ, yehˬ laˇ hui jeˬ hui a, a deu Yeˍsuˆ Hk'a le dehꞈ le kaꞈ ha geuˬ maˬ ngeuˇ. Yehˬ laˇ hui jeˬ hui a, maˬ ngeuˇ ceˇ caˬ neh a deu pyawˬ g'a loꞈ hui a, a deu Yeˍsuˆ Hk'a le dehꞈ le awˬ kaˉ laꞈ tcawꞈ ceˇ caˬ pehꞈ mvuhˇ loꞈ g'a tuˬ mehˍ law. Yeˍsuˆ Hk'a le dehꞈ le ngeh a deu maˬ nyi jiˇ laꞈ k'oˆ caꞈ taꞈ tawˇ taˍ hui lehˬ mehˍ lo naˇ maˬ lehˬ yaˇ. A jeˬ miˇ neh caꞈ taꞈ tawˇ taˍ mvuhˇ neh venˇ hui gaˬ hui laꞈ k'oˆ Christmas pa la a deu maˬ jaˇ ceuˬ jeˬ pyawˬ ma. Ehˉ k'awꞈ hui laꞈ k'oˆ a deu Yeˍsuˆ Hk'a le awˬ laꞈ k'oˆ dehꞈ le awˬ jeˬ anˇ ha geuˬ ngeh, yehˬ laˇ hui jeˬ, ca pu ca tuˉ hui jeˬ, tiꞈ hui chehˇ hui jeˬ, a deu laꞈ k'oˆ maꞈ yaˇ piˇ to laˇ ni g'aˇ tuˬ zuhˇ loˍ mehˍ leh g'a biˇ neh mawˬ myaˇ law. Yawˇ muiˬ yawˇ shawˉ gaˇ mvuhˇ, yawˇ muiˬ yawˇ shawˉ gaˇ mvuhˇ leh ehˉ ngeh tiꞈ jaw a deu uiˍ shu gu ceˇ yaꞈ Maꞈliˇ awˬ kaˉ k'awꞈ se, Maꞈliˇ a yawˬ naˇ, Yoˇsehꞈ dawˬ jaˬ iˉ hui g'aˇ tuˬ ngeh chaw ceh htaꞈ mehˉ k'awꞈ ni Maꞈliˇ a, yawˇ muiˬ yawˇ shawˉ pa taw neh yaꞈ ceh liˇ a leh caˇ liꞈ laꞈ k'oˆ ehˉ htaꞈ mehˍ. Iˍ naˍ a deu maˬ uiˍ dehꞈ ziˇ uiˍ laꞈ k'oˆ k'awꞈ ni, Yeˍsuˆ Hk'a le dehꞈ le awˬ ba la aˉ shiˍ hui laꞈ k'oˆ, yawˇ muiˬ yawˇ shawˉ yawˇ shawˉ miˬ yehˇ neh a deu maˬ uiˍ nyi jiˇ laꞈ k'oˆ piˇ uˉ lawˉ neh, a deu maˬ uiˍ mawˇ to laꞈ k'oˆ piˇ uˉ lawˉ neh, Christmas ba la hui aˉ yanˍ laꞈ k'oˆ, a deu nyi jiˇ laꞈ k'oˆ maˬ ngeuˇ naˇ nawˬ uiˍ mawˇ to ngaˬ uiˍ mawˇ to laꞈ k'oˆ, iˉ dehꞈ iˉ chehˇ to ceˇ, maˇ meuˇ maˇ jaˇ-oˬ ceˇ. Hui tuˬ a tuˬ puiˉ nyi ni g'aˇ tuˬ Christmas baˬ laˬ leh hui a yawˇ yaˇ janˇ-eu, a yawˇ yaˇ lan-eu, a yawˇ yaˇ ca cheuˬ leh a tuˬ yawˇ tuˬ tuˬ-ehˉ poˆ chehˇ-eu loˍ mehˍ leh g'a biˇ nehˬ mawˬ myaˇ law. Gaˬ-eu a yehˬ nyiˇ chaw tuˬ-oˬ, iˉ naˉ yaˇ miˇ yaˇ teuˉ tehˉ maˇ ngeuˉ yawˇ g'a naˇ loˬ g'a biˇ nehˬ mawˬ ceˇ peuˬ maˇ law. A tuˬ Hkaˍliˇzaꞈ-eu zanˉ tuˬ-a maˍ piˇ paˍ-iˉ ni g'aˇ tuˬ Christmas-euˬ dawˬ tcuhꞈ maˇ ngeuˉ naˉ, a tuˬ maˬ Christmas dawˬ chaˇ chaˇ ngehˬ, htiꞈ nyuˇ saiˉ htiꞈ nyuˇ a tuˬ dawˬ chaˇ chaˇ, htiꞈ nyuˇ saiˉ htiꞈ nyuˇ a tuˬ miˬ yehˇ-euˬ kaˉ k'awꞈ caꞈ kaꞈ cawˇ kaꞈ-e hui mvuhˇ loˍ ngehˬ, a tuˬ laꞈ shawnˍ hawˍ peuˬ, laꞈ hk'aˬ chehˇ-eu kuiˬ law tawˍ hawˍ peuˬ ma. Yeˍsuˆ Hkriꞈ dehꞈ le-euˬ laꞈ shawnˍ-euˬ kaˉ k'awꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ dehꞈ le-euˬ laꞈ hk'aˬ chehˇ-eu ceuˬ kaˉ k'awꞈ, a tuˬ Christmas dawˬ chaˇ chaˇ-oˬ nehˬ, htiꞈ nyuˇ saiˉ htiꞈ nyuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ-euˬ laꞈ hk'oˆ laꞈ hk'aˬ chehˇ-eu ca tsuhꞈ ceˇ mvuhˇ ceˇ peuˬ ma. Teˇ miˇ nehˬ, yawˇ gaˆ gaˆ-eu aˉ yaꞈ mvuhˇ laꞈ hk'oˆ a tuˬ Christmas baˬ laˬ caꞈ loˍ ngehˬ, nawˉ yawˇ gaˆ gaˆ-eu miˇ nehˬ htiꞈ ceˇ maˬ mvuhˇ naw ni cawˇ loˍ nyi laˇ. A law, yawˇ gaˆ gaˆ-eu miˇ nehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ dehꞈ le-euˬ kaˉ k'awꞈ hui caꞈ kaꞈ-e hui dawˬ chaˇ chaˇ chaˇ, miˬ yehˇ ca cheuˬ ca cheuˬ-e chaˇ loˍ ngehˬ, nawˉ hui tuˬ maˬ mvuhˇ naw ni cawˇ loˍ myaˇ laˇ. A law, a yehˬ nyiˇ chaw maˇ ngeuˉ naˉ, yawˇ gaˆ naˇ loˬ cawˇ yawˇ g'a naˇ loˬ-a g'a biˇ nehˬ mawˬ myaˇ law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ-euˬ kuiˬ lawˬ yawˇ caˇ a tuˬ yaˇ g'a htaꞈ-euˬ ma. Yeˍsuˆ Hkriꞈ-euˬ kuiˬ lawˬ yawˇ caˇ a tuˬ yaˇ g'a htaꞈ-euˬ ma. Meuˬ-eu shawˉ-eu laꞈ shawnˍ jiˇ a tuˬ yaˇ g'a htaꞈ-euˬ ma. Teˇ miˇ nehˬ a tuˬ Christmas baˬ laˬ Yeˍsuˆ dehꞈ le-euˬ bawehˬ laꞈ hk'oˆ hui a tuˬ zanˉ mvuhˇ beuˬ ceˇ maˍ biˇ pehˍ ni, biˇ meuˬ biˇ shawˉ-eu laꞈ hk'aˬ chehˇ-eu ceˇ a tuˬ-euˬ nyi ceˇ laꞈ hk'oˆ, a tuˬ-euˬ dehꞈ zeˇ laꞈ hk'oˆ, a tuˬ-euˬ hpu teh laꞈ hk'oˆ, meuˬ tuˬ tuˬ-euˬ miˬ yehˇ ca cheuˬ nyi ceˇ doꞈ laˇ ni g'aˇ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a tuˬ maˬ nuˇ hk'aˇ shiˉ mehˍ de. Teˇ miˇ nehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ-euˬ laꞈ hk'oˆ nuˇ hk'aˇ shiˉ taˍ ni nuˇ maˇ htuꞈ jaw ni, yawˇ mvuhˇ hpaˍ miˬ yehˇ-euˬ kaˉ k'awꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ-euˬ kaˉ k'awꞈ, Christmas-euˬ kaˉ k'awꞈ hui poˆ tuˬ poˆ chehˇ htaꞈ-euˬ chaw haꞈ tuˬ piˇ peuˬ hkaˇ-eu. A ceˬ miˇ nehˬ Christmas baˬ laˬ hui a tuˬ maˬ yaˇ mvuhˇ taˍ. A ceˬ miˇ nehˬ Christmas baˬ laˬ hui htiꞈ nyuˇ saiˉ htiꞈ nyuˇ chaˇ chaˇ ca cheuˬ ca cheuˬ-e a tuˬ maˬ yaˇ tsanˇ taˍ leh, hui a tuˬ maˬ yawˇ tuˬ tuˬ-e poˆ chehˇ-aw nehˬ, miˬ yehˇ-euˬ yawˇ shehˍ hk'awꞈ shehˍ biˇ doꞈ laˇ hkaˇ-eu leh hkuˇ chaw mawˬ myaˇ law. Caˉ liꞈ Maꞈhtehˍ suhˍ bawˬ yawˇ hui ngaˬ yaˇ nyiˇ chi k'oˍ laꞈ hk'oˆ a ceˬ ehˉ htaꞈ ngaˬ leh naˇ, hk'e kaˇ tuˬ ni, nawˬ maˬ nehˬ mvuhˇ-euˬ yawˇ muiˬ ceˬ-a, a chawˍ mawˇ-awˬ, mvuhˇ hk'oˆ taˍ jawˇ-eu nawˬ maˬ-euˬ aˬ taˍ ca cheuˬ ni, a chawˍ mehˍ shi nawˬ maˬ-euˬ yawˇ shehˍ yawˇ k'ai biˇ byaˇ-oˬ. Hk'e kaˇ tuˬ ni, nawˬ maˬ nehˬ mvuhˇ-euˬ yawˇ muiˬ ceˬ-a, a chawˍ yaˇ mawˇ ni mvuhˇ hk'oˆ taˍ jawˇ-eu nawˬ maˬ-euˬ aˬ taˍ ca cheuˬ ni, a chawˍ mehˍ shi nawˬ maˬ-euˬ yawˇ shehˍ yawˇ k'ai byaˇ nehˬ-oˬ. A law, iˉ naw a tuˬ Hkriꞈ tuˬ yawˇ haˉ-euˬ yawˇ shehˍ maˬ ngeuˆ. A law, yawˇ haˉ-euˬ pyawˬ mvuh ceˬ yawˇ shehˍ maˬ ngeuˆ. A tuˬ mvuhˇ luˬ-eu laꞈ hk'aˬ chehˇ-eu ca pyawˬ tawˇ pyawˬ pyawˬ ca taˍ tawˇ taˍ taˍ hui Christmas baˬ laˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a tuˬ maˬ-euˬ kuiˬ lawˬ yawˇ caˇ iˍ baˆ-euˬ laꞈ hk'oˆ hk'a k'oˍ le-euˬ g'a dehꞈ le-euˬ, ngaˬ iˍ baˆ-oˬ nehˬ yaˇ puiˉ-euˬ kaˉ k'awꞈ laꞈ hk'aˬ chehˇ-eu hui htiꞈ k'awꞈ loꞈ-ehˉ ca cheuˬ nyi kaꞈ, htiꞈ k'awꞈ loꞈ-ehˉ ca cheuˬ loˬ kaꞈ, a chawˍ yaˇ mawˇ ni a chawˍ mehˍ shi nawˬ maˬ yawˇ shehˍ yawˇ k'ai k'ai byaˇ-oˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nehˬ ngehˬ htaꞈ-euˬ tawˍ peuˬ mehˍ law. Teˇ miˇ nehˬ gaˬ-eu a yehˬ nyiˇ chaw tuˬ-oˬ, iˉ naw yawˇ tuˬ tuˬ-ehˉ poˆ chehˇ tuˬ-awˬ nehˬ, yawˇ tuˬ tuˬ-ehˉ poˆ tuˬ-awˬ nehˬ, a tuˬ Christmas baˬ laˬ hui shiˍ-euˬ laꞈ hk'oˆ laꞈ hk'aˬ chehˇ hkaˇ-eu, nawˬ ngaˬ Christmas baˬ laˬ hui poˆ tuˬ naˇ, laꞈ hk'aˬ chehˇ hui ca pyawˬ pyawˬ-eu tehꞈ maˬ ngeuˆ, laꞈ hk'aˬ chehˇ hui suhˍ bawˬ chaˇ-eu tehꞈ maˬ ngeuˆ, a tuˬ-euˬ nuˇ ma laꞈ hk'oˆ, a tuˬ-euˬ dehꞈ zeˇ laꞈ hk'oˆ, ngaˬ iˍ baˆ-oˬ nehˬ shiˍ buiˇ laˇ ma-oˬ nehˬ yaˇ puiˉ-euˬ iˍ baˆ zaˍ peuˬ-eu aˉ yaꞈ mawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nehˬ hk'a k'oˍ nehˬ laˬ-euˬ chaw haꞈ tiꞈ g'a peuˬ de. Teˇ miˇ nehˬ baˬ laˬ hui shiˍ-a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ-euˬ iˍ baˆ hk'a k'oˍ le-euˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ-euˬ bawehˬ peuˬ de. Teˇ miˇ nehˬ ngaˬ htuꞈ jaw ni Yeˍsuˆ Hkriꞈ-euˬ laꞈ hk'oˆ yawˇ tuˬ tuˬ-ehˉ yawˇ maˇ maˇ-ehˉ Christmas baˬ laˬ hui-a, ngaˬ laꞈ hk'aˬ chehˇ de, ngaˬ mvuhˇ de, ngaˬ ca cheuˬ de leh, yawˇ haˉ-euˬ mawˇ to nuˇ ma g'aw mawˇ saˍ laˇ nehˬ Christmas baˬ laˬ hui shiˍ-a, a tuˬ mvuhˇ ceˬ peuˬ ma leh, yawˇ g'a naˇ loˬ hkuˇ chaw ceˬ peuˬ ma. Teˇ miˇ nehˬ kaꞈ yehˬ nyiˇ kaꞈ naˇ loˬ cawˇ yawˇ g'a naˇ loˬ, a tuˬ Hkriꞈ tuˬ maˇ ehˉ, maˇ Hkriꞈ tuˬ maˇ ehˉ yawˇ g'a naˇ loˬ hkuˇ chaw ceˬ peuˬ ma. Christmas baˬ laˬ hui shiˍ laꞈ hk'oˆ nawˬ yawˇ tuˬ tuˬ-ehˉ poˆ tuˬ-oˬ, nawˬ yawˇ tuˬ tuˬ-ehˉ poˆ tuˬ ngaˬ cawˇ laꞈ hk'aˬ chehˇ-eu ceˬ nawˬ-euˬ laꞈ hk'oˆ ngaˬ-euˬ laꞈ hk'oˆ maˇ ehˉ ciˇ chehˇ kaˇ keu ni, a tiˉ a ma-ehˉ nuˇ ma laꞈ hk'aˬ chehˇ-eu ceˬ Christmas baˬ laˬ hui shiˍ laꞈ hk'oˆ pyawˬ nehˬ dehꞈ-eu htiꞈ ziˉ aˉ yaꞈ yaꞈ ngehˬ miˬ yehˇ-euˬ laꞈ hk'oˆ laꞈ hk'aˬ chehˇ-eu a puˉ a liꞈ tuˬ peuˬ ni g'aˇ tuˬ, a tuˬ yawˇ tuˬ tuˬ-ehˉ poˆ tuˬ hkaˇ-eu leh, iˉ naw aˉ yaꞈ myoˇ laꞈ hk'oˆ Christmas baˬ laˬ nehˬ taˍ le-awˬ, yawˇ tuˬ tuˬ-ehˉ paw chehˇ-aˬ, yawˇ tuˬ tuˬ ehˉ paw tuˬ-aˬ leh, uˉ tcuhˍ htaꞈ-aw nehˬ kaˇ k'aw hu-anˬ taˍ leh-aw g'a yuˇ geuˬ te piˇ maˇ. Teˇ miˇ nehˬ iˉ naˍ Christmas ba la shiˍ hui shiˍ-eu laꞈ k'oˆ yawˬ g'aˇ na luˬ, miˬ yehˇ-euˬ laꞈ k'aꞈ chehˇ-eu, nuˇ shaˉ zaˇ-euˬ Christmas noeˬ shaˍ noeˬ yanˍ gu-eu gaˬ-eu iˍ baˆ-euˬ laꞈ k'oˆ nehˬ yaˇ puiˬ yaw, iˍ baˆ-euˬ laꞈ k'oˆ nehˬ puiˬ yaw, laꞈ k'aꞈ chehˇ nuˇ shaˉ yaˇ ceˬ pyanˇ-eu biˬ nehˬ le-euˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ le-euˬ Christmas ba la aˉ shiˍ aˉ na aˉ yaꞈ hui laꞈ k'oˆ a te nuˇ ma htuꞈ yaw ni Christmas ba la hui shiˍ laꞈ k'oˆ laꞈ k'aꞈ chehˇ hk'aˇ-eu leh, iˉ naˍ aˉ yaꞈ nyi laꞈ k'oˆ yawˬ g'aˇ na luˬ-anˬ hui myaˇ ni tehꞈ g'a yuˇ jeˬ piˇ maˇ. Hui myaˇ ni tehꞈ yawˬ g'aˇ na luˬ nehˬ dawˇ chaw chaw jeˬ piˇ maˇ. Miˬ yehˇ-euˬ tawˬ hkawꞈ yaˇ kaꞈ-eu ba taˇ nehˬ Christmas ba la hui shiˍ laꞈ k'oˆ tiꞈ g'aˇ k'oˆ taˇ shaˍ yaꞈ gu-eu gaˬ naˇ-eu gawˇ jeˬ maˇ jaˇ ni, laꞈ k'aꞈ chehˇ taˇ ni Christmas ba la hui shiˍ laꞈ k'oˆ yawˬ g'aˇ na luˬ miˬ yehˇ-eu laꞈ k'oˆ nuˇ shaˉ uiˍ luˬ leh aˉ yaꞈ nyi laꞈ k'oˆ hui myaˇ ni tehꞈ g'a biˇ jeˬ piˇ maˇ. Geh law hui maˇ.